né? Era mó língua, é isso. Então, signatura, Marta, signatura. Gormenglas. Ja $100 kysymys. Missä on se? Ja missä on tuo? Vero. Tegelikult on tegu siis Marta tagumikuga ja Karmen Kassi tagumisega. Ja me oleme Martin Saare galeriista nähtul, mis on Kale galeriis. Ja see maa on müügiks. Milleks me räägime Marta tagumikud on müügiks? Karmen Kassi tagumik on müügiks. Peaks ütlema, et ma kuulen seda pisut nagu esimest korda. Just selle teose pool või, et üldse... No sinu tagumiku ma ei ole ka paljalt näinud. No paljalt olen näinud, aga... Saunas olen näinud. Aga pildi peal ei ole näinud, et mis siis nüüd toimub siin. Miks see on tehtud ja see on müügis ja paljalt selle hindud? See on meil Karmeniga üks väike kokkuleppe. Ja selle kokkuleppe täiseks me tegime sellise teose. Neid on 4 tükki, kõik on erinevad, visuaalselt kui väga sarnased. Ja ma täna raamisin ära 2 ja üks on Karmenile ja teine on siis Julius. Okei, okay. Karmeni oma on siin. Ära pakid. Aga mis on Eesti inimest kindlasti kõige rohkem huvitav? No, ma tahan seda. Ma tahan Marta tagumikku. Ma olen Karmi Kassi tagumikku. Palju see maksimum? Ma arvan, et iga kunstnik peab oma hinda teadma. Ma liiga neil alati ja öelnud, et sa pead ise oma hinna ütlema. Ja mis taga juhtus? Laks? Sai tõepoolest lahti. Ei, Mari on nii edukas, et ta, ma arvan, et ükskõik, mida ta ette võtab, viib asja kõrgustesse. Aga selle all hind on 5000 eurot. Aga ütleme nii, et kui nüüd, kas see on nagu lõplik hind või keegi vaatab ja ütleb, okei, 5000 eurot, mõtlesin, et fakt, ma pakun 5500, jumala pärast, broneerin ära ja keegi jumala pärast seda ära tõstab. Kunsti diilendamisega on pisut lugu, et see võetakse pakkumised, et on olnud hind ja on pakkujad, tahtjad, huvilised ja siis lõpuks otsustatakse, et selle endale saab. Kust ma saaksin selle teose nii öelda endale planeerida, juhul kui see peaks olla huvit? Sina saad mulle kohe ära osta. Aga ütlema osalt, et inimene vaatab praegu, et okei, et ma tahan seda, võibolla ma ei taha seda esimest number 1-1, võibolla ma tahan 1-3, et kuhu ma pean nagu siis klõpsima ja kuhendama ja oma selle tärni panema. Mul e-maili saad. Kuhu? Martavarik@gmail.com. Ei, tead ongi. Aga Facebookis? Ei, ühendud. Või. Okei, saad täiesti oma nime. Okei, aga kaks väga algim 5000 eurot. Karmen, Marta, Karmen. Järgmisega teeme sinu. Ma just praegu mõtlesin, et vot see on fakti. Ma olen täiesti maha maganud. Üli oma taku. Vot see diil, 5000 eurot algin, ma peaks tööl käima. Ja see on unistuste pakkunud alati, 5000 eurot. Jõuluaeg ka. Just, miinimum tööd asju.